Đa News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, čang đung nao tar ƀar lŏ rŏng lŏn ala. Boh nik msĕ si ti krĭng, êma boh krĭng kwar msĕ si Tây Nguyên. Snăn ơ găn mơ̆ng jơpul. Snăn jing drei ƀuh hla pŏk phung kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam lu snăk. Si ngă hlăm hla anăn, snăn jing hla pŏk. Đa đa jing Krông Ƀŭk Quỳ Tôi, đa đa jing msĕ si ñu pia cờ đỏ Đắk Lắk, đa đa jing núi hoa Cư M'gar. Si dŏ ñu lač anăn, si dŏ ñu lač, ñu ngă anăn, snăn jing ñu lač kơ phung hmei dôk jưh kơđap ti ala čar Thái Lan, snăn si ngă ñu lač. Snăn djah djah lŏ hlei pô, anăn jing mrô sa, anăn ñu lu blư̆ ñu ƀâo hlei pô, ti ih kâo drei thâo yơh. Anăn jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Mrô dua hlei pô, snăn jing msĕ si Y Pher Drĕ. Mrô tlâo jing, anei jing msĕ si djuê ana Yuăn, ayŏng adei Yuăn. Hlei pô, snăn jing Y Thăng. Snăn jing klei anăn. Ñu mplĕ phŭn, ñu lač jing phung dôk jưh kơđap ti ala čar Thái Lan, msĕ si Y Quynh, Y Pher, Y Thăng. Leh anăn jing čhur phung anak čư̆ čhiăng Đêga ala tăp ngư. Bi rŭng, bi răm, ngă msĕ si lu mta klei rŭng. Ñu lač phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc, snăn ñu lač, ñu mdưm. Ƀiădah jih dŏ anăn ơ găn mơ̆ng jơpul, brei jih jang ti ih kâo drei thâo, drei dlăng, drei ƀuh, drei ksiêm. Snăn jih klei anăn, tơdah amâo mâo sĭt ôh kơ klei Yuăn msĕ si plah mă lŏn ala êa juh drei. Yuăn ngă jhat klei đăo kơ drei. Yuăn amâo brei drei đăo kơ Aê Diê. Leh anăn lu mta mkăn đa đa. Si ngă, Y Quynh ñu dưi mčhur mơ̆ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Y Pher ñu dưi mčhur mơ̆. Leh anăn dŏ msĕ si ayŏng adei Yuăn anăn. Nguyễn, dŏ Minh Thắng anăn. Nguyễn Đình Thắng anăn. Ñu dưi mčhur mơ̆, amâo mâo ôh. Snăn Yuăn lač jih klei anăn, không có lửa tại sao có khói. Snăn jing djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng hmei ƀuh kơ klei kơnuk kơna klin tŭ juă ngă jhat ƀai. Kơnuk kơna klin msĕ si plah mă lŏn ala êa juh Đêga hmei. Leh anăn kơnuk kơna klin msĕ si kăm ghă klei đăo anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn jing, snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, Yuăn lač nhận thức kơ klei tŭ juă kơ phung djuê ana klin, msĕ si Cộng sản Việt Nam Hà Nội, snăn phung drei jing jhŏng kgŭ dơ̆ng. Ur krao, kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm, leh anăn msĕ si ñu khăng lač hlăm núi hoa Cư M'gar, leh anăn msĕ si mrâo anei bản tin Krông Ƀŭk, si ngă, anăn jing čih ƀăng rôn, hưn mdah hŏng kbŭt čar gŭm, leh hưn mdah wăt kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Bi hdơr hruê 22 mlan 8 kơ grăp thŭn. Hruê anăn jing hruê kơnuk kơna klin mă krư̆ đăl čăm biêng mnah djiê phung Đêga. Leh hruê anăn hruê bi hdơr msĕ si lu mta bruă hlăm msĕ si ti ala čar rŏng lŏn. Snăn jing mâo wăt kơnuk kơna Yuăn klin, snăn plah mă lŏn ala êa juh Đêga. Leh bi mdjiê Đêga, kăm phung anak Đêga đăo kơ Aê Diê. Kăm ghă amâo brei đăo ôh. Snăn jih klei anăn. Snăn phung anak Đêga čư̆ čhiăng amâo mâo guôn Y Thăng mčhur ôh, leh kăn guôn Y Quynh mčhur lei. Leh kăn guôn msĕ si Y Pher mčhur lei. Kơ jih jang ti ih kâo drei ƀuh. Si ngă leh kăn guôn kâo mčhur lei mơh. Ƀuh kơ klei Yuăn rŭng ba, amâo mâo klei mtăm đơr ôh. Ƀuh kơ klei Yuăn ktư̆ juă, amâo mâo klei jăk ăh ôh. Hlăm anôk drei ƀuh, drei ƀuh msĕ si mrâo anei hin han. Si ngă dŏ Yuăn ngă, snăn kâo tuôm ƀâo lu blư̆. Tuôm lač lu blư̆, djah djah lŏ lŏ tăp anăn, djah djah lŏ lŏ tăp anăn. Nao nao Êđê drei lač lik lik si Yuăn đĭ kmeh, si ngă drei ƀuh, si ngă drei ƀuh. Drei ƀuh ti ƀuôn Čuôr Kăp, sang amĭ Y Dước, amai Y Dước. Si ngă ñu ngă, lŏn anăn lŏn gơ̆ pô, lŏn Đêga drei pô, anôk amĭ dơr la ama dơr sôk drei, anôk pưk sang drei pô. Drei čang dơ̆ng sang hĕ, amâodah drei čang dơ̆ng war êmô hĕ, war kbao hĕ, war ŭn hĕ, ya dŏ čang ngă, anăn lŏn gơ̆. Quyền sử dụng đất ñu pia, lŏn pô sang anăn yơh, jing dah lač lŏn pô sang. Ƀiădah amĭ dơr la ama dơr sôk anăn jing người gốc bản địa, Êđê cao nguyên. Ƀiădah si ngă, kơnuk kơna klin amâo brei mdơ̆ng sang ôh. Si ngă drei ƀuh djŏ mơ̆. Leh ruĕ tơ anăn si ngă ñu ngă, ñu ba msĕ si êdeh kčao. Kčao hĕ sang gơ̆ anăn, tơdah gơ̆ amâo jhŏng ur, tơdah gơ̆ amâo jhŏng krao, tơdah gơ̆ amâo jhŏng hia ôh. Snăn ñu čiăng, ih ƀuh mơ̆. Snăn jih tơlơi anŭn, si ngă, tơ anŭn kâo tuôm ñăk lu blư̆, tuôm ƀâo lu blư̆, tuôm ur lu blư̆. Snăn jing krah wah anŭn anŭn si ngă. Hmâo msĕ si công an Yuăn klin ñu pô, Mi lač pôlis. Si ngă ñu lač. Kâo lač brơi kơ ih amai, ih đăm đuaĭ tơ anai ôh, ih kă mah. Ih iâu djuai ană, ih dôk tơ anai, ih đăm hưn anŭn kâo hŏ. Ih ƀuh yơh, chính Yuăn ñu pô lač snăn mơh. Snăn drei ƀuh kơnuk kơna Yuăn klin kơtư̆ juă. Mâo mâo ih guôn ih kuñ, čhur mplư ôh, mâo mâo kăn guôn, msĕ si ih Pher, hơdrĕ mplư leh, leh kăn guôn Nguyễn Đình Thắng, čhur leh. Snăn kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, rông ba Đêga čư̆ čhiăng, amâo mâo mtăp đơr ôh, mâo mâo klei hdĭp mta ôh, brei nao luč răm rai, brei djiê hĭ, mă krư̆ đăl hĭ, snăn phung hmei nhận thức, phung hmei ƀuh, phung hmei nao hưn hŏng ƀut čar gŭm, leh phung hmei čih bản báo cáo. Snăn jih klei anăn. Snăn hmei čiăng arăng mkra. Hmei čiăng arăng wĭt lač kơ klei Yuăn tŭ juă hmei. Hmei čiăng si dŏ ñu pia. Tơdah Yuăn bi mdjiê nao snei, hmei akâo kơ ñu pia ala čar rŏng lăn. Tơdah hmei djiê nao, ñu pia ñu yua hŏng klei jhŏng tăng, hmei čiăng msĕ snăn. Pơwĭt lăn ala djuh hmei. Mâo mâo mdê ôh Ukraine, hmei čiăng msĕ snăn. Tơdah kơnuk kơna Yuăn klin dôk kăm ghă nao, dôk plah mă nao, dôk bi mdjiê nao hmei grăp mnĭt mông. Msĕ snăn grăp mnĭt mông. Snăn jih klei anăn. Si ngă, diih kâo, drei ƀuh. Snăn yơh jing klei êngiê klei đăo. Mâo mâo klei êngiê ôh. Bi kơnuk kơna klin lač si ngă, brei leh. Hlăm anăn si ngă, drei ƀuh diih kâo. Ñu mplư, hlei pô brei. Snăn ñu pŏk sang Aê Diê jing Hội Thánh Tin Lành dŏ thuần túy ñu pia, Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, Hội Thánh Tin Lành miền Bắc Việt Nam, hlei pô, anăn drei ƀuh kỳ ban là bù nhìn của Cộng sản Việt Nam. Anăn jing ti Dak Lak, kwar Dak Lak. Bi ti Gia Lai hlei pô, snăn jing Siu Kim. Bi ti Lâm Đồng hlei pô, snăn mục sư Lâm Đồng, tlâo mục sư anăn. Nao ti ala čar Mi, rô wĭt rô nao. Leh anăn nao yăl dliê ti anăp Quốc hội Mi, snăn Mi ñu tŭ ư. Ƀiădah kơ jih klei anăn snăn mrâo anei Mi lŏ ƀuh dơ̆ng, msĕ si ñu mă krư̆ Y Pum Ƀut Yă. Êlâo dih krư̆ leh hŏng ênoh 8 thŭn. Thŭn 2002. Snăn ră anei hĭn thŭn 2019 lŏ mă dơ̆ng hŏng ênoh krư̆ 14 thŭn. Snăn Amêrik ur brei kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam jưh mdei klei ngă jhat kơ phung đăo. Leh pŏk Y Pum ba wĭt tač snăn drei ƀuh. Anăn jing amâo mâo pô mčhur hmei ôh. Hmei ƀuh snăn jih jang diih kâo, si ngă. Snăn drei ƀuh klei anăn snăn yơh ƀuôn sang drei. Amâo mâo lŏ dưi tŭ, amâo mâo lŏ dưi gưt. Lăn ala êa djuh drei jih kơnuk kơna Yuăn klin plah mă. Anak ƀuôn sang yang ƀuôn drei jih Yuăn čhĭ kơ Arab Saudi, čhĭ kơ Campuchia. Bi mdjiê drei grăp mnĭt mông. Mâo uañ ôh, leh kăn huĭ rei, hmei ngă, leh kăn huĭ rei, hmei ngă hŏng klei djŏ, hmei amâo mâo duah plah mă lăn ala êa djuh Yuăn ti Hà Nội ôh. Hmei kăn tuôm mă krư̆ sa čô Yuăn leh, leh hmei kăn tuôm bi mdjiê sa čô Yuăn leh. Ƀiădah si Yuăn čiăng lač, snăn Yuăn lač, bi ti kbŭt čar gŭm, hmei amâo mâo djŏ msĕ si Yuăn lač ôh. Hmei jing mnuih ñu pia phŭn pô anak Đêga ala dap kơ čư̆ čhiăng hmei. Prăng lač người Montagnard. Snăn jih klei anăn. Hmei amâo mâo guôn Y Thăng mplư, hmei kăn guôn Y Pher mplư, hmei kăn guôn Y Kuñ mplư lei, hmei pô ƀuh kơ klei amâo mtăp, kơ klei amâo mđơr, kơ klei hriê, kơ klei ñu pia răm rai, hriê kơ klei amâo lŏ jing ôh. Ñu pia kơ jih jang klei anăn snăn hmei jhŏng kgŭ. Jih jang klei anăn kâo tuôm hưn, kâo tuôm thâo si ngă klei jhŏng. Snăn djuê ana hmei dôk ti ala čar Việt Nam, diih thâo leh, diih ƀuh leh. Ih dlăng ñu pia người thượng về công lý trang mạng anăn si ngă. Lu snăk. Ñu jhŏng čih ƀăng rôn hưn dah, amâo lŏ ƀiă ôh giăm 100 boh sang Aê Diê klah đuĕ hjăn mơ̆ng kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Snăn jhŏng čih ƀăng rôn, leh jhŏng ur, leh jhŏng ĭt hră si ngă, ĭt hră akâo klei êngiê klei đăo kơ sang xã, xã amâo wĭt lač. Ĭt kơ msĕ si sang huyện, pôlis huyện, huyện amâo wĭt lač, ĭt kơ tỉnh, tỉnh amâo wĭt lač, ră anei hĭn diñu dôk ĭt ti trung ương. Snăn anak Đêga čư̆ čhiăng hmei jing jhŏng hưn mdah kwưh akâo kơ klei čiăng, kơ klei mtăp đơr, kơ klei čiăng, kơ klei dưi, klei êngiê, klei đăo, msĕ snăn ơ găp. Snăn jih klei anăn. Snăn kơnuk kơna klin anei, êlâo leh anăn êdei, ñu amâo srăng dưi kăm ghă drei đăo Aê Diê ôh. Leh anăn ñu kăn vĩnh viễn lei mă nanao lăn ala êa djuh drei. Kyua ya ngă, jih klei anăn, anôk amĭ dơr la drei, ama dơr sôk drei. Ñu bi wĭt kơ drei. Yua ya ngă, drei jing pô lăn, drei jing pô ala. Amâo mâo djŏ ôh lăn drei, hma drei, pưk drei, đang su phê drei, msĕ si ti drei ƀuh ti anôk nông trường dŏ cà phê Phước An si ngă. Snăn brei ñu ba wĭt. Leh anăn ti Ia Pôč msĕ si dŭm anôk anăn brei ñu ba wĭt, amâo djŏ lăn Yuăn ôh. Lăn Đêga čư̆ čhiăng. Lăn anak jă mar. Lăn anak pô lăn pô ñu pia amĭ dơr la ama dơr sôk. Snăn jih jang ti ih kâo. Amâo mâo pô mčhur hmei ôh, msĕ snăn. Snăn, jih klei anăn, si ngă Yuăn lač. Yuăn lač pô anei pô dih amâo mâo ôh, ƀiădah jih klei anăn ti ih kâo drei ƀuh Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm Yuăn bi mdjiê, hlŏng truh kơ anei ơ găp anei pul. Msĕ snăn, snăn ơ tơ anei mông jih leh, hlâo mjưh mdei, kâo bi